Man ciangin na mete nuamsa uh, zan zan ciangin na hong khang lo ni man na nuamsa uh mete. Tapi me, ci ve. Sikan bawng a del mang lo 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 la ne ci a ci ve maw. Sikan sungah, mete sikan bawng sungah lo la ci ciangin na, hih ci le sa deihna cihte pen mete kinial thei lo maw. Kinial thei lo. Ahi hang na tua ci le sa deihnate pen Pasian in a tabau a a bawl a ve maw. Ina tua tabau a a luan kei teng pen a ve hoih maw. A tabau a, a tu, amah le amah a limit khat om ding ina tua Pasian in bawl, Pasian in i gen bang bang, innkuanpih nei cih te khawng mete. Pawlkhat ten telkhial ina innkuanpih nei lo ding, hong hi zo ding cih dan maw. Tua dan a telkhial pen maw. An tua pen na hi lo ai ve. Na Pasian in i Lai Siangtho i cihna pen bang hiam cih leh, a tabau ah luan kei lo ding mete, tabau ah sungah ni ta ding ina. Tua ciangin na nulu ni cih khat pen haksa lua cih pen van peuhmah hi maw. Haksa lua, haksa lua hi mah ina, a dikah bang kisam hiam cih leh, ei tha tawh kizo lo mete. Mihing i si le sa tawh, mihing tha tawh kizo lo. Mihing tha tawh kizo lo ahih manin na Kha Siangtho huhna kisam hiam mete. Kha Siangtho huhna kisam. Kha Siangtho huhna i ngah theihna ding ina bang kisam hiam cih leh Lai Siangtho mah hong hi. Lai Siangtho mah hong hi zel ding hi. Na i kalsuanna khat ciang khat ciang mah mete, i nisim nuntakna Lai Siangtho tawh, Lai Siangtho tawh kalsuan tangtang ding hiam. Lai Siangtho sim tangtang ding hiam mete. Lai Siangtho sim ina Pasian deihna bang kalsuan zo ina thungetna tawh kalsuan leng pen hihte pen bang tawh kibang ding hiam cih leh, sikan bawng a del mang lo lo la la ne ni ta kei tawh phila mete. Tua ahih manin na mete haksa lua cih pen man mahmah hi. Na i si le sa deihna te maw. A tuate pen lam khat pan cih leh Jesu tawh sihkhopna mete, nulun cih bang na sihkhopna i neih loh ciangin na maw. Sihkhopna i neih loh ciangin na kilehbulna kilamlo hi. Na sihkhopna i neih loh ciangin na kihuaiham ina mete. Kihuaiham ina kei thu, kei thu, kei hoihsak kici hi. Na, Sia Thawng Cung a zang hi i om tawh maw, Sia Thawng Cung. Sia Thawng Cung. Sia Thawng Cung ina bang ci hiam cih leh, Sia Thawng Cung cih pen Sia Lam in sia ai maw. Sia Lam in cih pen kei sia pi pai maw. Sia Thawng Cung ina bang ci hiam cih leh mete, Kha Siangtho tawh i kidim ciangin na maw, mawtaw khawng pen ci le sa a kisam mah hi mate. Mawtaw khawng kisam mah hi na. A hang a mawtaw khat i ama i sep ding pen a set a van hoih a zaw om ding, bang ci nia, nipu mu yaw lo ding mate. Set hi, hih mun pan gentehna, hih mun pan i ciah dong i inn dong nuam tak a hong tun thei ding mate. Tua hi leh kicing zo hi ci ve. A cinopna bang hiam cih leh, mawtaw khat hi leh a mawtaw i neih ding, ama i neih ding, engka le khat a tawh kicing ding mate. Gentehna a tam man pipi kisam hi lo. Nausau model cih tawh kisam hi lo. Mawtaw ina a mawtaw bawlna hi, a hi yuai chet bang hiam mate. Tua hi yuai chet teng khempeuh hong PCP zawh nak leh mate, nausau model cih sese kul lo, a BMW cih sese kul lo cih nak kong maw. Na ama genna tua cih genna, cinopna bang hiam cih leh, Kha Siangtho tawh mate i kidim ciang a kei leh Jesu tawh i sihkhop ciangin na mate, tuate pen a kisam zah sangin na kilunggulh lalawng lo mate. Na kisam, a kisam zah bang bek hih leitung nate pen a kisam lo zenzen lo maw. An kisam, kisam. I deihna le kisapna pen kilamdang a ve maw. Ina tua mah bangin na a kisapna ciang, tua ciang lunggulh hi na, tua a kisam i a nunglam mate tua hong pai teng pen, tua teng pen i Lai Siangtho tawh kilehbulh ina, tua i huaiham loh ciangin na, Pasian lam pan na kipial thei mate. Ina tua ahih manin na, lawmte cih dan pen sikan sungah luatlat sawm mate, sikan bawng sungah luatlat takin na nuntak kei ni. Tua pen haksa lua hi leuleu ve maw. Tua i gente pen thupi mahmah ina, tua haksa lua pen ei tha tawh kizo lo ahih manin na, Pasian Kha Siangtho huhna kisam hi. Kum nambat nihna tenna, Roma a lian 7 a neu 23. Kawl lai sim ni maw. ရောမဩဝါဒစာ ခန်းကြီး 7 အခန်းငယ် 23။ သို့သော်လည်း ငါ့ကိုယ်အင်္ဂါများ၌ရှိသော တရားတစ်ပါးသည် စိတ်ဝိညာဉ်တရားကို ဆိုင်ပြိုင်တိုက်လှန်သဖြင့် ငါ့ကိုယ်အင်္ဂါများ၌ရှိသော အပြစ်တရားလက်သို့ ငါ့ကိုဖမ်းသွားအပ်နှံသည်ကို ငါမြင်၏။ Mawhna sungah mancip mate. Mawhna sungah mancip cih thu hi na. Hih leitung nuntakna pen nuntakna maw, Pasian kammal tawh i kigamlat ciangin ah, ahih kei leh thu i gen zawh loh ciangin ah, mihing i hih manin ah mate, si le sa tawh nungta i hih manin ah, Kawlten ah phongphong mah ve tui ne ta ne ve cih bangin ah mate, mihing nature tawh nungta i hih ciangin ah maw, tua i kidop mahmah ding mate, Pasian thu a kidop mahmah ding na, i kidop kei a bangci ding a hanciam ding zong mah mate, a hang tua i hanciamna sangin ah, i Pasian hehpihna i tel thei ding maw, Pasian i ကျေးဇူးတော် i tel thei ding tua pen thupi mah. ကျေးဇူးတော် le ပညတ်တရား pen kibang lo na. ကျေးဇူးတော် i cih ciangin ah, မတတ်စွမ်းနိုင်သောသူကို တတ်စွမ်းစေတယ် mate. A sem zo lo khat pen sem zo sak pen tua hehpihna na. Tua hehpihna i tel theih nadingin ah mate, Pasian itna lam khat pan gen ding ci leng pianthakna mah ding kisam ding hi. Amen. Siamang cih bangin ah a pianthak mawkmawk kisam lo ding maw. Pasian thu zuih zawhna tawh vantung gam a ngah ding khawng kisam lo ding hi. Ina, hih sumpi piak zawhna tawh thupha ngah ding cih khawng hi lo maw. Na, Pasian ni zah mah mate, Pasian in Lai Siangtho hong hilh bangin ah mate, Pasian hehpihna i tel ciangin ah, hehpihna sungah i kalsuan ciangin ah, hih hehpihna tawh, hehpihna le ပညတ်တရား tawh kisai pen lawmten bang tawh na gente hiam cih leh, i mawtaw mate, mawtaw thawli le thawla ci sia maw, sia Thang San in ah. Thawli cih ciangin ah mawtaw, thawla cih ciangin ah i leng i sawnte zi, i shopping mall khawng ai pai ciangin ah. Ina ပညတ်တရား tawh i nuntak ciangin ah, Pasian hehpihna i theih loh ciangin ah, ei le ei hanciam in ah tua leng pen sawn tawm kul hi ci ve maw. Ang hehpihna sungah i nuntak ciangin ah, Pasian hehpihna sungah, Pasian hehpihna tawh i kalsuan ciangin ah, ei le ei pai kul lo mate. Ei le ei pai kul lo, set kituah a hong kipaipih tawh kibang in ah, ei thahatna, ei khuan a, ei hih theihna, ei sep zawhna hi lo in ah, Pasian in hong ompihna, Pasian hehpihna bek tawh i kalsuan ciangin ah kigual zo thei hi. Sia Thang San in gen mah bangin ah maw, nuntakna pen Pasian hehpihna i theih ding, Pasian hehpihna hang bekbek a gupkhiatna i ngah lam le piangthak sinsen a mate, kei si leng vantung lam tung taktak ning ci-in ah, i kitel sitset ding mate, ki-ummawh hi lo ding maw, a ki-ummawh hi lo ding. A lawmten na ci a, sia aw, vantung gam nuam mahmah ding, Pasian gam ci-in ah gengen na ve hang. Vantung gam na om kei le hell bang ci ding ci a dong mah ve maw. Tua dan milmial a, tua dan milmial a a dongte hi lo ding mate, i kitheih sinsen ding tua sawm thupi mahmah ding hi. Ding hi ci-in ah, hih tengah, Topa nuntak hoihna hi ta leh, gamtat hoihna hi ta leh, tuate thupi masa hi lo zaw in ah, Pa deihna pen bang hiam cih leh, eite mawhna sung pan a hong tankhia dingin ah hong sawlkhia te hi a, Tapa Jesu pen Gumpa le Honpa i san ding a maw. I san ding pen tua pen Topa deihna ahih manin ah, tawntung nuntak ngah nadingin ah, masa in ah, a Tapa Jesu Khrist pen Gumpa le Honpa i san ding tua hi, tua hi ciangin ah, Johan masa lian 2 neu 17na sungah cih mah bangin ah, hih leitung nate le, leitung thu le leitung nate pen a beibei ding hi a, ahi zongin Pasian deihna bangin lamsuan mite bek kip tawntung ding cih mah bangin ah, hih Jesu Gumpa le Honpa in ah i san khit ciangin ah, Gumpa le Honpa in sang khin ta ing ci-in ah, ei ut thu bangin ah leitung nopsakna le leitung deihnate sungah nungta ding hi nawn lo zaw in ah, Gumpa le Honpa in i san khit ciangin ah i nuntakna khempeuh pen Pasian deihna tawh kituak nuntakna tawh i nuntak ding maw. Tua teng thu hi. Lungdam hi le. Ina hih tawh kisai mate, Lulun in gen pen thupi peuhmah in ah, zama man vive in ah, tua teng sung pan in ah chet khat mate, chet khat ka gen pen mah bang hiam cih leh, upna le kalsuanna mate, upna le kalsuanna, upna le sepkhiatna mate. Upna le sepkhiatna hi na, hih tawh kisai, Sia Mang in ah, i hun panna a gen mah bangin ah, pawlkhatte in ah sepkhiatna bek bulphuh in ah mate, nuntakna hoih hanciam zawhna tawh gupkhiatna ngah ding kisa hi ve maw. Pawlkhat leuleu te in ah gupkhiatna i ngah khit ciangin ah Gamtat hoih kisam nawn kei ci maw. Tua teng e kituk kha lai ve maw. Ina. Gupkhiatna i ngah nadingin ah mate, Pasian gam i tun theih nadingin ah, Pasian thu i zuih theih nadingin ah, bang kisam hiam cih leh, upna kisam mate. Efesa a lian 2 a neu 8 sungah bang ci hiam cih leh, ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်ရ၏ ci ve maw. Pasian hehpihna tawh upna hangin ah gupna kingah maw. Tua gupna ngah nading pen sepna bangmah kisam lo. Ahi hangin ah gupna a ngah mi khat in ah mate, gupna a ngah mi khat in ah gamtat hoih mate, gamtat hoih tawh nuntak ding kisam ahi ve. Ina, lam khat pan gen ning cin ah, hih sepkhiatna i cih pen, hih sepkhiatna i cih pen upna i a gah mate, upna tungtawn ah, i upna tawh i ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ လျှောက်လှမ်းတဲ့အခါမှာ ကောင်းသောအသီးအပွင့် ပွင့်လာမည်ဖြစ်တယ် mate. Ina, i na sepkhiatna tawh gupna kingah lo. Ahi hangin ah, i gupna i ngah ciangin ah, i gupna a lah nading mate, a lah nading cih ciangin ah, hih gupna i, gupna a ngah taktak hih, bang ci ding ah, Pasian thu a zuite in ah, automatic mate, ama lulu in ah, nasep hoih khat teitei pen sem thei lo vai vai maw. Ina, i nuntakna, piangthak ing, piangthak ing, ahih kei leh Pasian um ing ci nakpi in ah mate, hih lawpi tate mate, hih leitung mite bangin ah i nungta lai hiam? Tua ei le ei khat kidot ding thupi ding hi. Ina, Lai Siangtho sungah cih mah bangin ah, Pa aw, Pa aw, ci khempeuh pen ah vantung gam tung lo ding hi a cih mah bangin ah maw. Cihnopna bang hiam cih leh, i nuntakna sungah tua Topa Jesu i nei takpi hiam? Topa Jesu i sang takpi hiam? Tua i san Topa Jesu i neih takpi a, i san takpi a hih leh sepkhiatna tawh kilang hi. Na pawlkhat in ah, i Paul le Jakob mate, tuate gel le kitukak ci ve maw. A kitukak hi zenzen lo in ah, Paul i cihna pen upna i cih ciangin ah hih gupkhiatna ngah ma upna hi in ah, Jakob i upna cih ciangin ah gupkhiatna ngah khit ciangin ah upna hi. Ina, lam khat pan gen ding ci leh Paul pen step number 1 mate. Tua Paul i upna a gen pen i san khit ciangin ah Jakob i a gen upna tawh kikhal tuan zo maw. Ina tua pen i telsiam ding le i san takpi ding kisam ding hi. Ina, Pasian um napi in, Pasian sang napi in, thunget khawng hat mahmah napi in, innkuan sung khawng a khat vei ciang, kithuak lah pen khawng a ki-om thei maw. Tua bang khawng i om ngiungeu le kei pan kipan maw. Kei bang hih tengah Pasian thu gengen napi in, inn lam khawng a ka ute ka hopih ciangin na mate, a gilo a khel nono khawng ka pau kha hiam maw. Ka nuntakna kei le kei ka kisitpih ding kisam le. Tua mah bangin na mate, hih tengah om thu um mite i nuntakna, i upna pen a man takpi hiam? Tua kisit pahpah ni. Group nihnate, hi group nihna. Group nihna. Tawntung nuntakna ei lo na. Pasian deihna. Pasian deihna na, Pasian deihna na zuih leh Jesu tawh relationship nei ci maw. Na, a tanga Mate 12, 15 le Marku 3, 32 a, Lai Siangtho a mun bek kibang lo hi na, a thu kibang maw. Hi na, hi tanga bangci a tangthu sim suk tak ciangin ah, Topa Jesu in thugen laitakin ah pua mate. Na nu le na sanggam kan hi ci, kua hiam ka nu le ka sanggam ci na. Tua hi a thungai teng khempeuh ka nu ka sanggam hi ci mate. Na bangci hiam ci, Pasian deihna i zuih a leh Topa Jesu tawh pen, Topa Jesu tawh bangci a kitanau hi hiam mate. Topa Jesu tawh tua dan kinai hi hiam ci dan in na ngai thei ung e, na mu ung e, ci ding. Pasian deihna zui le, a zui zo, a zui, i zuih zawh leh Topa Jesu tawh kinaina hi ci dan maw. Ina, lungdam e. Na, Jesu tawh kizopna mate, Jesu tawh fellowship neihna pen Pasian deihna zuihna pan hong pai. Nam khat pan gen ci le, gupkhiatna sanna pan hong pai mate. Gupkhiatna i san ciangin ah Jesu tawh kizopna nei a, tua Jesu tawh i kizopna pen tapidaw nuntakna i foundation ahi maw. Tapidaw nuntakna i a ci kha. Na Jesu tawh i kizop ciangin ah mate, tua a ci khan, tua connection a hoih ciangin ah i nuntakna mate, gah phate kigah thei pan hi. Na ka gen thei ciang mah bangin ah internet khawng i zat ciangin ah connection a hoih kei a le pen kisuakta lo mate, nuam lo ve maw. A ci khan hoih kei a le tua internet connection hoihna pen bang lai, bang lai, bang model, bang model zang ding. A ci khan hoih kul lai ve maw. Tua mah bangin ah Topa Jesu tawh i kizopna, Pasian deihna i san khit, Pasian deihna bang hiam, gupkhiatna na, tua gupkhiatna i san khit ciangin ah Jesu tawh relationship neihna, Jesu tawh kizopna pen i tapidaw nuntakna hi a ci khan mate, tua basic foundation hi. Na tua a foundation a khai kei a le pen haksatna i tuak ciang hi ta le, letna khat peuh i tuak ciang hi ta le, kitu kha thei pah pah hi. Ina Jesu tawh relationship na tua a ci khan foundation pen a thupi mahmah le foundation khai ding kisam mahmah hi. Na a thumna pai ni le ko thumna. Pasian deihna in lam hong lak ding kisam hi. Ci thei pah mawk cin ah. Pasian deihna gen lo, kei deihna nangawn lo, kei le kei a zui zo lo hi mawk kei ciang. A hoih ka ngaihsut, kei hoih ka ngaih, a hoih a ka ngaihsut khakte nangawn lo, a zui zo lo mi khat in ah Pasian deihna lam hong lak ding kisam hi cih thu pen ka gen ding haksa mahmah hi maw. Ahi hangin ah tua a haksa kawmpi mah in ah Topa in ah amah deihnate ka nuntakna sungah hong lak ding in ah tua pen hih nong Lai Siangtho piakte pen bang hih na thulute tawh etkak leng pen nak kisai lo lua hi ve maw? Bang hang hiam cih leh mihing amah uk theih ahi lohna ka thei ta a ci ahi ve maw? Hih lai-atpa Jeremiah in ah lungkia lua hi zawzen ahi ve mah, a lai-at len leu cin. Amah kalsuan nading amah gel theih hi lo hi ci lai ahi ve. Tua bek tham lo in ah Topa aw, heh lo lo in kei thu hong hilh in ci lai ahi ve maw? Na heh lua ta leh kei ka si ding hi ci lai hi. Tua dongah a haksa kim lai leitung mite i nuntakna sungah Pasian deihna i hih theih lohna hong lahna pen na sia sa lua ka hih ciangah maw? Ahi hangin ah a tua kawmkal mah in ah i belh ding dang om tuan lo, hih i biak Pasian mah i belh tak ciangin ah Pasian in ah nisim i nuntakna sungah mate, ei i tha tawh ahi lo mate, Kha Siangtho makaihna tawh hong makaih hi cih pen hong telsak in tuni-in a thakin tha ngah ka hih ciang ka lungdam ei. Lungdam ei. Ei deihna thei lo mate. Ei deihna thei lo. Na Jeremiah, hehpihna tawh Jeremiah nong sim ding hi a, 23, 23. 24. Topa aw, mihing omdan amah uk theih ahih lohna ka thei ta a, ama kalsuan nading ama gel theih hi lo hi. Topa aw, a hoih bek takin heh lo loin kei hong hilh in, hong heh lo lecin ka si ding hi. Lungdam ei. Ina i sungah i simsim le bang hiam cih leh, mihing in ah Kawl pau cih leh tan nai lo mate, hih thei lo, ama thu a thei lo, gentehna, ama thu a lam pai thei lo maw? Lam pai thei nai lo. Ama thu a hih thei lo a ciangah lamlak kisam, a huh ding kisam mate. Tua hong huh ding, hong lamlak ding, i tapidaw nuntakna hong lamlak ding pen Pasian deihna hi maw? Pasian deihna kammal, Pasian Lai Siangtho in ah ei hong lamlak ding kisam cihna hi. Ina en hih thei lo mate. Ina i patna, i thupatna, i genna ina, ei pen tuute mate, Topa Jesu i tuute i mana kimu lo, gamlapi kimu lo mate, ei thu a pai leh pen kikhial thei maw? Tua ahih manin ah i nung panin ah bawngcing bangah hong hawlgawp ding hi lo in ah, i mai panin ah i pai nading lampi hong lak ding. Tua hong lak ding pen Pasian deihna kisam maw? Pasian deihna in ah lam, eite lam hong lak hi, ci nopna hi zaw hi. Ci-in ah tua hong gen nuam ing. Lungdam ei leh, kum linate. Isaiah 54. Isaiah 53. Tua tawh hong kilo khin ta leh. A dang, a sim bek tawh zong kicingsak peuh mah leh. Isaiah 53, a neu 6-na mate. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciatah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah suanpih hi ci. Mihing pen bang ci a, ei le ei nangawn i mawh lam kithei lo, mawh nei i hih lam kithei lo. Inde Sia Zang ci mah, Pasian hong cing, hong kep ahih lam nangawn i theih lohna, tua i theih lohnate khempeuh pen Topa in ah, i mawhna na hi gige na, tua i mawhna, i theih lohna, i khialhnate khempeuh pen aman singlamteh tungah hong na thuaksak in ahih lam mate a thakin phawk kik leh, bang ci a, tuu bangin hong cing, tuu pen aman gamlapi mu lo, a hang en tuu bel i ei kiang khawng a tuu tam kei mu ngei, Kawlkhangin bawng maw, bawng cing, ganhing pen a cing ding kisam. A cing ding kisam in ah, tua a cingte i cin dan, hawl dan, pai dan i tungtawn in ah amaute a nungta gamta ahih mah bangin ah, tua mah bangin ah i mihing nuntakna sungah i theih lohna munte, i khialh lam nangawn i theih lohna munte ah Topa i hong ompih ding, Topa i hong makaih ding a kisap lam hi Lai Siangtho tungtawn in a thakin mu ahih manin ah, bang ci ding hiam, Topa hong ompihna maw a thakin ah phawk in ah, i mawhna khialhna khempeuh zong aman ei tangin a thuakna cin a thakin ah Lai Siangtho kammal tungtawn panin mu hi. Ahih manin nuntakna sungah Topa hong makaih ding mah kisam kha mahmah hi. Topa deihna bangah, Topa in lam hong lah tangtang ding kisam hi ci mai maw tua. Tua thu den. Lungdam ei le. Group linate, Pasian deihna in mailam kalsuan nading hong hilh hi. Mailam tuni a thei Pasian bek om hi ci. Isaiah 46, neu 9 pan 10. Isaiah 46, neu 9 pan 10 sim suk leng pen tua bang lian mah kiging mate. Hong lui thute, hong lui thute phawk un. Hong sim masa ning maw. Hong lui thute phawk un, bang hang hiam cih leh kei pen Pasian ka hi a, a dang om lo hi. Kei pen Pasian ka hi a, kei tawh a kibang a dang om lo hi. A kipat cilin, a kipat cilin a tawp nading thu ka pulak a, tanglai pek panin a piang nai lo nate genin ka thugen kip ding a, ka ngimna khempeuh ka tumsak ding hi ka ci hi. Lai Siangtho pen i sim mah, i theih, i sim mah bang mah mate. Pasian amah khat bek om. Mate. Amah khat bek om in ah, mailam Pasian i cih pen, bani, ani nangkal a ma biang le lo phaya. Biang le lo phaya hi in ah, amah i kammal le amah i gente pen kikhel ngam lo. Ahih ciangin ah, a beisa thute en leng ahi zongin ah, hong pai lam, a mailam a thu ding teng khempeuh pen, den a siapa i cih dan a, amah i, a lulaw sung lak pan a, senior zaw a lulaw sung pan a zong mate, a vekpi a gen khawhsa maw. Tua hi in ah, hih ei mimal nuntakna dingah, mailam kalsuan nadingah, hih Lai Siangtho tungtawn ah Pasian in ah, amah i lulaw sungah eite om khin hi ciangin, aman ei nuntakna ding, mailam ding pen a vekpi a hong gelsak khin hi, mate. Tua tungtawn ah ei i nuntakna, amah i a lulaw bang hiam ci a teltak a thei a i nuntak ding pen thupi. Tua leh a lulaw a cih pen bang hiam, tua leh kei a dingah bang hiam cih ngaihsut ciangin ah, amah tawh i kithut, a tungah i gen toh nambat khat nih thum teng mate. Tua tungtawn a kalsuan a nungta ding hi leh, amah i ei nuntakna a lulaw cih pen teltak a kithei ding maw. Tua hi in ah, mailam thu pen khe, thu, mailam thu ding a thei Pasian bek om hi, ci ahih ciangin ah, mailam zing ciang bang piang ding cih a thei lo ei mite mate. Kihoho in i ciah ciangin zong bang tuak ding cih a thei lo mite pen Pasian sungah om leng pen bangbang i tuak hang a mate, a thei khin Pasian ei a dia hoih pen hong gel ding hi cih pen hih Lai Siangtho tungtawn a mate. Ko i ka theih ka tong cia. Muhkhiatna maw? Muhkhiatna, hei. Lungdam ei le. Pasian bek in ah mailam kalsuan nading thei maw, Pasian bek in ah thei. Cihnopna bang hiam cih leh, hih i mailam a ding hi a, lawmte in ah, mopawi bawlte in ah, hata bawl, hata bawlna a gen thei mah bangin ah, Falam lamte ci tak se ve maw. min sia lo se le. Mopawl bawl in ah, a lawmpa thu lo in ah, na zi pen a na zong in ah, a dang zong in ah, a ke a bai zong in ah, bilak bawng zong in ah, na tenpih lai diam a ci a le, a lawmpa in ah, mailam cu ka rel thei lo ci tak se maw. A malam pa gen se. I ciang i simmawhna bel lo mate, amau i a ta pawlna. Mailam cu ka rel thei lo ci se in ah. Tua mah bangin ah mate, mailam tu ding kigen thei lo a ci nopna hi in ah. I ci nopna bang hiam ci le, tua a hata i sel lo nopna hi in ah. Mailam a piang ding cu mate, enga na ci ngai ci dan a. Den mahmah ciang bang piang ding ci pen en thei lo mate. Theih kuan om lo, Pasian bek in thei. Ahih manin ah bang kisam hiam ci le, Pasian muanna tawh nuntak ding kisam mate. Pasian muang ding en thei lo, en hih thei lo, en zong bawl thei lo. Ahih manin ah Pasian muang ngiat ding mate. Pasian tungah kinga ding, Pasian tungah bek ding ding tua a ci nopna hi. Ina, Pasian deihna, Pasian tungah kinga ina, i kalsuan ciang ina, i mailam thu khempeuh pen ama khut sungah om khin ahih manin ah mate, eite i lunghihmawh nading le lauh nading om lo hi maw. Ina, limsak lian i hih hang, a gupna i san kei leh, a hawmpi mah hi lo maw, a hawmpi mah hi lo. Jesu i neih ngiat ding, nuntakna i neih ngiat ding. Tua pen nakpi takin ah, ei mimal ciat in i dinmun panin ah, ei le ei kithei ding, ken ka nei nai taktak hiam? Jesu ka sang nai taktak hiam? Silem vantung gam tung dingin kei ka kikol taktak hiam? Ei dinmun en thei ding tak ciangin ah, tua pen zumna in zong nei lo ding, thupha mawh a ngaihsun ding, thupha mawh a ngaihsun ding, eimah le eimah Pasian mai-ah, Khazih mai-ah ki-ap thei ding in ah tua nakpi takin na kiging un ci-in ah hong gen nuam ing. A le tu-in ah laimai thumna, kei lai, kei subject laimai thumna ah pai le hang. Na nuntakna bangin hong zo pen hiam? Ci en ni maw. Na nuntakna bangin hong zo pen hiam? Mi khempeuh pen i nuntakna hong zo kha pen ciat hi. Nang nuntakna bangin hong zo pen hiam? Na nuntakna hong zo pen thei lecin na kipuahphat nading le mailam na kalsuan zia ding hong huh mahmah ding hi. I nuntakna a hong zo khat tek om ahi maw, mi khempeuh pen. Tua a hong zo pen mah in zong i nuntakna a hong control pen hi pah lel ahi ve. Tua tak ciang nang nuntakna bang hong zo pen hiam? Tua thei leh teh cun tua pan na kipuah zia ding le mailam na kalsuan zia ding tampi tak hong huh ding hi ci. Tuate tawh en suk le hang. Khatna, mi pawlkhatte kisuantakna in ukcip hi, ci nuntakna maw. Kisuantak, thapai kisuantak ci thei a kua. Mate, kisuantakna ci khat om ahi ve maw. Gentehna ah, amah le amah kisungsia thapai, kisuantak thapai, mite in bangmah zong sim kei inteh, mite in bangmah zong thupi hong sa kei inteh, zong pakta kei inteh, ci bang dan khat amah le amah pen mate, kiguallelsak thapai maw, kineusak thapai, kisuantakna tawh mi tampi tak lungsim ki-ukcip hi ci. Hih bang mite a nuntakna uh maingal hangsan thei loin maizum zahkaina le kisuantakna tawh kidim hi. Hih bang mite pen a nuntakna a gamtatna te ah maingal om thei lo mate, maingal om thei lo. Na khat peuhpeuh sem ding, vaihawm ding le zong hangsan thei lo. Ina maizumna, zahkaina le kisuantakna tawh a nuntakna uh kidim hi. Mi lakah hi khuankhuan mate, hangsan thei lo. Na ngaihsut peuh khat peuhpeuh zong sem ngam lo cih bang. Tua pen a beisa thute in a mailam thute ukcip hi. A mai a beisa a ut kha, a haksatnate in a mailam a kalsuan nading pen manawtsak lo ukcip hi, ci ve maw. A beisa thute hanga amah pen a lungsim neu den maw. A beisa lawhsapnate hangin a lungsim zawngkhal thanem den hi. A beisa lawhsapnate hanga a mailam nawn ngam nawn lo mate, phun nawn lo. Lungsim zawngkhal hi thanem om den na na hi. Tua hi na tuate pen kisuantakna, guallelhna, lungsim zawngkhalna khat in a ukcip den maw. Ken zong mawhna a bawlte Pasian tawh a kizopna kisia in, Pasian in nang pen a galtai leitunga a vakvai na hi ding hi, ci hi, ci Piancil lian 4 neu 12na ah. Pasian hawlkhia, a hawlkhiat tak ciang nang pen a galtai leitunga a vakvai hi ding hi ta hi teh, ci. Tua bang lian man mi tampi takte tua khen mah bangin ah ngimna nei loin vakvai le uh hi ci maw. Ngimna nei lo, tupna nei loin ah vakvai nam le uh hi. Tua banga hun beisate ki-uksak cip, ki-uksak cip ding Pasian deihna, Pasian ngimna hi lo hi maw. Hun beisate ki-uksak cip ding, mailam nawt zo nawn lo ding cih pen dawimangpa i kuat hi zaw in Pasian deihna hi lo maw. Paul in ngiat in bang ci, nunglamte ka taisan a ka mailamte ka zang hi ci ngiat a ve maw. Tua in Khristian nuntakna le, Khristian nuntakna le hih leitung nuntakna mahmah ngiat a zong tua ding ahi ve. Mi a peuhpeuh pen lungsim dawngkhalna nei thei, kisuantakna nei thei, cimawh haksatna nei thei, sukna beina mi lakah zong gual le lawhsak hun nei thei ve. Ahi tuate ki-uksak cip ding loin nusia ding maw, nusia zo ding tua pen Pasian deihna hi zaw hi. Pasian kiangah ki-ap in amah kibawlsak le aman hong bawl pha thei hi maw. Bangzah takin mi lawhsam, mi guallel khat i hih zenzen hangin ah Pasian kiangah ki-ap in amah kibawlsak le hang aman hong bawl pha thei hi. Mi that Mosi zong gam makai khat suaksakin, a meidawi mahmah Gideon zong a thahat mahmah galhangpa suaksak a, a phe loplop a om khong thei lo maw. Peter zong makai muanhuai khat suaksak hi. Nang nuntakna ah zong a lamdang khat hong bawl thei ding hi ci maw. Pasian in mite hong khel thei lo, amah kikiap ding ahi maw. Amah belsekpa hi, belsekpa khut e kiden nading tua pen Pasian ding hi. Ei tuktaka ei lawhsam teng tawh kha khunkhun, ei nunglam guallelhna khat tawh kha khunkhun, tua om cih ding lo, Pasian kiang ki-ap ngiat ding in ah Pasian kibawlsak le hang Topa'n mihang khat, san khat zong suaksak thei, makai khat zong suaksak thei, mi muanhuai khat zong suaksak thei, a lamdang khat in Topa'n hong bawl thei lua hi. Nihna, mi pawlkhat hehna le thangpaihna in ukcip hi. Mi pawlkhat pen hehna sim soso den mah le, sim soso den. Tung tate tung khawng a sim soso den, den in a, bang ci dia, awtawl pau den, mah le, awtawl pau den. Mi pawlkhat tua mah dan in a, hehna, thangpaihna, a lungsim ukcip den hi. Tua bang mite lungsim nat mahmah na khat nei nge. Tua bang mite lungsim nat mahmah na khat nei uh a, tua pan suakta thei lo uh hi. Lungsim nat mahmah na khat nei ngei maw, tua pan suakta thei mahmah lo, nusia zo lo. Tua a hehna. Mangngilh kuan ding hi leh phawk kik zelzel in ngaihsun kik kik uh hi, ci tua a hehna thangpaihna pen maw. Tua bang thangpaih lunghamna tawh kigimgimsak ding hi nawn lo hi. A beisate a beisa sa hi ta hi. Bangmah kilamdang nawn lo ding hi. Lungsim siatna tawh nang le nang a kigimsak na hi bek ding, na hi bek hi. Tua pan thu tampi na sin ding hi bek a, na paisan ding hi ta hi, ci hi maw. A beisa haksatnate, hehna thangpaihnate pan teikhansa lak ding zaw in a, tuate hanga thangpai den, gum mai gum den, sinso den, mataw pau ngot den a om ding hi lo zaw in, tua pana teikhansa lak ding hi zaw a, tuate paisan ding hi. Lai Siangtho in mihaipa in ama hehna sih lawh a, muhdahna in sihna piangsak hi ci hi, ci zaw a lian ma lo ni na maw. Tua hi na, i hehna pen kisihpih thei hi maw. Mihaipa na hehna pen sih lawh, lawhsap lawh, mate. Tua hi na, mi muhdahna, mi tungah thangpaih denna in a bangci, sihna piangsak zaw hi, ci hi, ci. Tua manin a hehna thangpaihna zong puksak cip lo ding, i lungsim suaktasak dingin, mi tungah itna zatkhiat theih sawm ding maw. Nambat thumna, mi pawlkhatte launa in ukcip hi, ci leuleu. Lau den, meidawi den maw. A meikhup den kei. Tua bangte pen lungsim nat luatna, ngimna tangtun lohna, innkuan kinak uk luatna le a guizui-a lungsim puakziate pan hi thei hi, ci. A lau den, a meidawi dente maw. Tuate pen a ngimnate tangtun lo den maw. A beisa un a ngimnate tangtun lo den. Tua hi kei leh innkuan sungah ki-uk lua, kinak uk lua, kihap pahpah, kisat pahpah, kivau pahpah. Mate ei Zomite bang i tate pattah dan kisiam khol loin thu hilh thei lo i heh cianga bangci dia, Vua thei hi ve maw. A chat hi lo, a vua hi maw, kei ve. Thu hi lia ciah. Ciang a vua hi ve maw. Peuh sui gawp in a, a bil khawng a kai gawp in kikek phial mawk ci bang maw kei. Tua dan innkuan kinak uk lua. Nak uk luatna panin a naupangte pen, mihingte pen lungsim lau den maw. Mi lakah maingal zo lo, mi lakah gual nek zo lo. Tua kei leh a guizui mahmah lungsim puak zia pan zong om thei hi, mi lakah a meidawi phadiak maw, a i khuankhuan phadiak, guizui mahmah zong om thei hi ci. Tuate in bangmah phu ngam lo ahih manin hamphatna lianpipi taan uh hi ci maw. Bangmah kiphu ngam lo ahih manin i ngah ding hamphatna, i gualzawh ding hamphatna tampipi pen kitaan hi, kikhahsuah hi ci. Launa in Pasian ngimna i tun nading hong talpi khat ahi hi. Tua banga launa tenah Pasian i nuntakna ama hong piak ding ngim, a ngimnate tun nading tampi hong khak hi ci le maw. Upna le itna galhiam tawh dopin khinkhiat kul hi tua launa pen. Upna, Pasian upna, Pasian upna le midangte itna galhiam tawh dopin ah tua launa pen i khinkhiat kul hi, paikhiat kul ding hi ci. Lai Siangtho itna in launa tawh kigawm thei lo hi. Launa in dantatna piangsak thei ahih ciangin a kicing itna in launa a hawlkhia hi a ci hi. Johan masa lian 4 neu 18 ah maw. Itna siangtho i neih taktak leh lau khuankhuanna om lo. Mate, tua hi. Itna siangtho, innkuan sung ahi ta leh, i pawlpi sung ahi ta leh, i lawm i gualte tawh ahi ta leh, i kizopna ah itna siangtho om taktak nak leh sungtawng kisuangtaknate om lo mate. Kikhuankhuannate om lo ahi maw. I ki-it semsem takteh bang ci, i kibem in mate, a khel nono peuh kihopih zaw sawm in maw, kimaingap lua e. Itna launa hawlkhia mate, itna siangtho taktak launa a. I kikamsiam hun ut lai tung pen a ki-it taktak lo peuh zaw pian thei e maw taw. I kihih khuankhuan lai, i kimaingap taktak lo peuh zaw sawm in. I kimaingap taktak ciang pen i min bang a khelkhel a peuh kisam cih bang i phial zaw sawm in maw. Tua itna launa hawlkhia. Itna in launa hawlkhia in ah, launa in ah dantatna piangsak thei ahih ciangin ah, a kicing itna in launa hawlkhia hi ci maw. Tua ahih manin ah lau luatna lungsimte zong itna tawh i khat a, i hawlkhiat ding maw, i beisak ding thupi hi cihna hi. Lina, mi pawlkhatte leitung na deih luatna in ukcip hi ci. Pawlkhatte leitung na deih lua, leitung deih lua, sum le pai deih lua, leitung hauhna deih lua, leitung thu, leitung na deih lua. Tua in lungsim ukcip hi ci maw. Tua bang mite in lungkim hun nei thei loin, nei zaw lai leh nuam ding, thupi zaw lai ding, nuam zaw ding cih bekbek tawh a ngaihsutna uh kidim hi ci maw. Sum dal 10 nei leng ka lungnuam inteh, ka thaman dal 10 bang sang leng ka lungnuam inteh ci. Dal 10 sang takpi leh, 15 bang sang leng to leh, 15 sang, 20 bang leh ci to leh. Deihna, deihna, deihna bek tawh om maw, lungkim thei lo. Topa ka lungdam si, ci om thei ngei lo mate. Topa ka lungdam si cih bang om thei lo, lungdam ko thei lo. Hawm thawh thapai a neih khempeuh ngah khempeuh hawm thawh thapai in ah leitung na deih luatna tawh kidim hi ci. Sum deih phadiak, hau nuam phadiak uh a, lungkim hun nei thei lo hi ci. Leitung nate in tawmvei sung bek mah lungnopna hong pia a, lungnopna, lungkimna taktak hong pia thei lo hi. Leitung nate pen lungnopna, lungkimna taktak hong pia thei khat zong om lo maw. A hau semsem te buai semsem, galhau semsem, lau semsem hi lo. A tawpna cimtakin a thakthak, mate, a thakthak, a hoihhoih mah kideih toto lel hi. Hi zong zawba pi khat hi lai maw. Hong khel, hong khat, hong paw khat, hong khel, khat khat hong paw leuleu, khel nuam leuleu. Tua dan om takpi hi maw tawh, na pen leitung na deih luatna tawh kidim ciang hi. Puan khat lei, paw thak khat lei, nungzia paw thak khat hoih khat hong om leuleu. Cimtak zel, lei nuam zel cih bang hi maw. Lungkim hun nei thei lo, a thakthak deih toto. Mihing thupitna le manphatna pen leitung nate tawh kikhensat thei lo hi. Hi lo zen hi. Mi khat thupi, mi khat lawhcing, mi khat manpha cih pen a puan neih, a model thak tawh kikhensat thei lo. A phone model thak tawh kikhensat thei lo. Sum bangzah neih cih tawh a thupina kiteh thei lo. Tua hi na, ama thupina pen i tehna ding a tuam khat om maw, thupina tak pen. Tua hi, leitung na neihna tawh mi khat i thupina pen kiteh thei lo hi. Tuate in a beimang ding, a beimang thei, a kisum thei hi a, a kipsuakna cih om lo hi. Tuni a hang mahmah pa, millionaire, billionaire khat pen beimang thei le lai le mate, beimang thei le le millionaire. Tua hauhnate pen tawntung a manphatna le thupina hi lo hi. Beimang thei le, kangtum thei le, inn khat hong kang thei le, i sipuai khat dawng thei le lai le maw. Tua i tak ciangin ah mi khat i thupina pen neihsa tawh kiciamteh thei lo hi, kikhensat thei lo hi ci. Tua ahih manin a kip taktak lungnopna, lungkimna in Pasian tawh kizopna bek mah ahi hi. Mah lua hi maw. A kip taktak lungnopna, lungkimna cih pen Pasian tawh i kizopna a mang le i pianthak le, i pianthak taktak le, Pasian tawh i kikholh den le, mata Pasian deihna banga i kizawh le, tua pen lungkimna pi penpen a tawpna hi. Topa Jesu in nopna note kong pia hi, keima nopna kong pia hi, leitung mite a piak bangin kong pia kei hi, na lungmang kei lan ci hi. Topa Jesu piak pen leitung nate piak bang hi lo. Nopna i ngah nading a sum hong pia hi lo. Lungkimna i ngah nading hauhna hong pia cih bang lo Topa Jesu. Leitung piak bang pia keng, kei nopna hong pia ka peace hong pia in ci hi maw. En pen Topa lungnopna hong piak ding pen hauhna hong pia ding, tua lungnopna hi ding, tua dan ngaihsun. Pilna letna hong pia ding, tua pen Topa hong piak lungnopna hi ding cih dan ngaihsun. Topa Jesu in tua bang tawh hong pia ding man kigen thei lo maw. Kei nopna hi kong pia, leitung piak bang hong pia hi lo. Sumte paite lungnopna piak bang hong pia hi lo. Gualzawh minthannate i lungnopna piak bang hong pia hi lo. Kei nopna ngiat hi kong piak ci e maw Topa Jesu. Tua hi na Topa tawh kizopna mah hi lungkimna taktak pen. Pasian sungah nuntakna hi. Nambat ngana, mi pawlkhatte midangte in thuzawh uh hi ci leuleu. Midangte thuzawh sa maw. Tua bang mite nu le pa, siate le lawm le gualte phalna tawsawnna bek tawh kalsuan uh hi. Mi pawlkhat pen nu le pate na sawl tak cianga kamtang bek, a lawm a gualte na tawsawn tak cianga, siate na tawsawn tak cianga a tatzia ding ngaihsun thei mah. Amah le amah a bangmah, a bangci dia, tangkhia thei lo mah ve. Kingam lo ai ve. A kitawsawn tak te, a kithapiak tak ciangin ah, lohsia ngam pan hi ci. Amau thu in bangmah khensat ngam lo uh hi. Khangam upasa pawlkhat zong tua ci thei lai uh hi. Khangam upasa, zi nei ta nei, papi nupi pawlkhat zong tua bang dana mi in tawsawn tak cianga gamta ngam pan, sem ngam pan maw, ama idea tawh bangmah hi thei, hi thei lo hi ci. Mi maitang zahtak lua, kihta lua cih tawh om den uh hi. Tua bang mite makai in pang thei ngei lo uh hi. Midangte tung kingak luatna hi a, Pasian deih nuntak zia hi lo hi. Tua pen midangte i, midang tungah kingak luatna hi a. Maw, mi nong hanthawn takteh, mi nong huhnop takteh, mi nong panpih takteh, hi khiatna bek hi in ah Pasian deih zia nuntakna hi lo hi ci. Solomon in midangte kihtakna in hong lunghimawhsak a, Topa muanna in hong lungmuangsak hi a ci hi. Midangte in, midang i zahtak tak le, midang kihtak tak le, tua in hong lunghimawhsak hi le, Topa muang cimten le hang lungmuanna hong pia zaw hi. Late sungah zong mi i muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi. Uliante i muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi ci hi ci. Midangte tung kingak luatna, tua bang danin ah i nuntakna pen tua bang danin ah hih thunga teng khat sangsang ah awk kha ding le maw. Tua hi, tuate tung pan i kiphel zawh nading maw. Tua deihna hong sik ding hi ci ta lai tua. I theih ding maw. Mawh nei, mawh neite hi a, mawh neite sisan hong sik ding hi ci. Hih zong nakpi tak thei huai maw. Mawh neite, hell khuk sung tungte sisan pen thu um mite tungah sik ding hi ni ve Pasian. En le kiang hua Japan to un le he tu he no ci thei lo maw. Hi Kawl te lo kina lo lo mahmah. Zomite, Kayin-ta te nak simmawh lo mahmah te, i nel kum ding e ci bang. Lungdam na thu gen mahmah hi kei a ci bang om kei. Ahi hang a, tuate sisan hong sik ding hi maw, kei Pasian. Na tenna, na gam mite koi teng tun hong ci ding maw. A nang tua ta, nang matang koi lo, kei ambassador khat hi lo ni hiam. Bang a gen lo maw, hong ci ding hi. A sisan hong sik ding hi, ci Lai Siangtho en le hang. Pasian in, migilo pa khat pen si ding hi, ci-in kong gen ciangin, amah a nuntak theih nadingin, a gamtatna a khel ding na hilh kei leh, ci ta hi. Tua mipa pen a mawh nei-in si ding a, ahi zongin ama sihna sisan nang kong ngawh ding hi, ci hi a. Ezekiel lian 3 neu 18 le a lian 33 neu 8. Mawh neipa pen a sih ding pen a picia hi. Hell a tun ding a picia hi. Ahi hang gupna ngah dingin nang gen thei hi teh, ci hi maw. Na gen ding na tavuan hi. Hell a tun le nang gen lo a, hell a tun le amah pen a mawh nei mah si ding a, hell tung hi ding a, a hell tunna pen nang hong ngawh ding hi ci lo, Pasian in maw. A hell tunna pen nang hong ngawh ding hi ci. Nambat khatna i innkuanpihte et ding hi, i Jerusalem, i tate, nupi papite, i tate. Mah a pianthak ding, ta hong piak zahzah i pianthaksak ding pen ei khut ah om e. En i gen theih kei te zong, gen theite sam ding, paipih ding, tua hi lo. Leitung laitan nangawn tuition laklak sak sia hoih theithei ciakciak sak, dangka tampi piak i ciah le, kha a ding peuhmah tua zah kidon lo zaw sawp ai lo. I tate pianthak nading siate kiang paipih un. Siate sapsak un. Nak thupi mahmah. Ta i hong piak zahzah pen Pasian hong sik ngiat ding hi. Na tate koi ah hong ci ngiat ding hi. Tutung bang pen hi a, naupangte hong pai ding laitak ah, koi ta, Pausiante pawl mah tawh la hopih thei lo, mawk i tak ciang cih nading thei lo ve. I hopih theih sunsun tawh pai lo mah te. Cih nading om lo, sep theih ding tawh pai lo in, sep theih lo ding tawh. Nak la huai mahmah ve. Nu le pate na, i tate a ding. A ei na man gupkhiatna hi lo. Pawlte pawlpi lungsim nei lai. Ahi, tengtang a pai le hang i upna ei tawh kituak kei inteh, cih khawng lungsim a nei hi lai khat hi. Kua doctrine a gen ding hi peuhmah lo hi maw. Ahi na. Kua doctrine a gen ding peuhmah lo. UPC doctrine gen ding lo, EBC doctrine gen ding lo. AG doctrine a gen ding peuhmah lo. Khrist a ding i nuntak nading, Khazih bulphuh i nuntak nading kha kimakaih nuam hi. Ahi na. Tua hi tak ciangah hih leitung Pasian thu i dawh zia pen khial, a khial kitam mahmah hi a maw. Mah tawh. Tua hi tak ciangin tuni Pasian i nuntakna pen bang ding a koih. Mangthang lo ding, piangthak ding, gupna ngah ding, amah kiang tung ding. Leitung nuntak sung man nei tak a Topa a ding a zang ding. Topa minthan nading a zang ding, Topa lungkim nading a zang ding. Sum le pai bek tawh buai lo ding, leitung na bek tawh buai lo ding. Topa a ding i hun zek ding, i nuntakna zek ding, i neihsa zek ding. Tua ding hi, leitung pen i khaici tuhna mun. Leitung pen i nasepna mun. Hi na, nasep thaman i ngah nading pen Topa kiang ah hi maw. Tua hi na, tuni na, nakpi taka hihte i ngaihsut ding thupi mahmah ding hi. Hih nasepna pen hun sawtpi ding het lo a tawmvei sung bek ding ahi hi. Pasian galhang tampite zong leitungah bangmah luah kha loin tawntung a ding bek mah tupin nei-in sih dongin a bang uh hi. Na khih lo zen mate. Pasian mizat tampi takte leitung bangmah luah peuhmah lo. Tawntung a ding bek ngimcin teng lutang kham na bang uh ahi ve. Hebru, hih Hebru lian 11 neu 13 en pak ni. Tua kigensa mi khempeuhte in thuciamna tawh kipawl noptuamna ngah kha loin gamlapi pan gal in hopihin amaute leitungah gamdang mi a zinte ahih manin upna sungah a si uh hi. Leitung bangmah luah kha lo uh. Gal en bek uh ci a, leitung nate, leitung nopnate gal en bek, bangmah luah kha lo uh. Pemta bangin si uh hi upna tawh. Ci, leitung tawntung a ding mitsuan. Khazih a ding mi siangthote tua banga na gamta uh hi zaw hi. Mah tawh, John Wesley, Methodist pawlpi a phutpa. A sih in ah, a ip ah, England sum a pia bang teng maw khat bek om ci hi. A neihsa khempeuh le nuntakna khempeuh tawh Khazih a ding kuan sia. Ei mite lakah Sia Kham Bawi, Sia Hau Lian Kham maw, Sia Kham Bawi. A sih in a ip ah dangka bangzah cia, 200 cia, 2000 cia khat bek om ci e. A dangka pen khempeuh tawh Topa ding kipia. A pumpi kipia hi mawk e. Tua hin Pasian mi taktakte in tawntung a ding mah na mitsuan uh hi. Hih leitung pen i nasepna mun hi. Nasep i zawh nading i thupitsak ding thupi mahmah zaw hi cihna hi. Amaute tup in tawntung mun vantung bek mah ahi hi. Ahi hangin amaute in vantung gam ahi tua sangin a phazaw gam a deih uh hi. Tua ahih ciangin Pasian in amau Pasian a kicihna ngai zum loin amau om nading khuapi a bawl khol hi. Hebru 11. Amaute leitung peuhmah ngim lo, a phazaw vantung khuapi peuhmah ngim in tua ding na sem in nuntakna leitung bangmah luah lo zah dong na si dong sem ahih manin Pasian pen amaute Pasian kicih ding maizum lo hi ci e. Pasian pen tua a bek hang Pasian a kicih ding maizum lo. Paul Pasian a kicih ding maizum lo. Peter Pasian a kicih ding maizum lo hi a ci e. Tua hi tunin zong eite tua dinga a tum hi, i tup ding hi. Thang Cin Mang Pasian hong kicih ding pen Pasian a angtan ding deih huai lo maw? Ahi na, angtan ding na deih huai lo ahi. Kei tua pa thei ngei kei ngai. Khawng ci thei ngei lawmte. A kina lo khawng om le maw tawh. Daipih ngam pha lo. Gentehna ina, ei ko khualam pawlpawlte bang e. Mi tampi takte i nute khawng Tedim hong pai hong phiah phei ning nen. Tedim pana hopih ngam lo. I lawmte lakah daipih ngam lo dah. Hong phiah phei ning nen ngaih tak ciang a. Ci bang tawh. I pate khawng mi lakah hopih ngam pha lo, daipih ngam pha lo ci bang. Tua dan Pasian in zong tua bang dana hong angtanpih ngam lo mi tampi tak om ding hi maw tawh. Hong zumpih ngam lo. Hih mite pen Pasian in zumpih ngam, maizumpih lo hi ci ngiat ahi maw. Amau Pasian a kicih ding pen Pasian angtan maizum lo hi. I tup i ngim ding thubulpi in tawntung mun bek mah ahi hi. Hih lai-ah, hih lei-ah pahtawina i ngah kei leh zong tawntung mun i inn i tun ciangin i sepna dungzui in hong kipahtawi hi. Amen. Africa gamah missionary sem khat a taktak hi. America gamah kua president sep lai hiam? Khat hi ina. Tua president sem pa pen Africa gamah sabeng a pai ci a ve. Tua sabeng a pai in a ciah teh tua missionary pa a khuan ciah tawh tembaw tungah tuang khawm ci tua president pa. Tuang khawm ina America gam a tun tak ciangah president pa pen mipi in dawn lua kisa, mu khop dong a mi kigua, nasia takah kidawn. Missionary ciah pa pen kuaman thei kha ngiat lo ci. Tua hi tua missionary pa na kha nasa kei Pasian nasem pa kuaman hong thei lo ci na tawh. Leitung nasem pa nakpi takah kidawn. Ci-in khasia ina lungngai hi ci hi maw. Khasia mahmah, Pasian na khasia bang kithei kha lo ci na. Tua lungngaih laitak lungsim ah bang phawk hiam ci aw. Hih president pa pen a gam a inn a tung hi in, kei ka inn tung nai lo, bang hang kidawn nai maw ci hi, tua tawh a lak. Tua hi lo ci na. Ei tawh kuaman hong phawk lo kha ding a, Pasian nasemte. Pasian a i nuntakna, i nuntak man kuaman hong pahtawi lo kha ding a. A yang hong kipahtawina mun ding leitung hi lo. I inn ding hi. Topa kiang ciah teh hong nak pahtawi lo ding hi lo. Hong nak dawn lo ding, mi kilamdang lo ding hi le, vai dawn dan maw. Tua hi tak ciangin ah Topa kiang hi i tup ding. Pasian lungdam nading hi i tup ding i nuntakna. Cih pen tuni in ah hih teng tawh a hun hi ding hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Amen. Hai le buai tun. Na lai ka luai le don no. Question on. Mawhnei cih takte uh a lai ta, zu kham man khamte te bek tung tusak thei hi ve. A zu tal pak takte tung bek bek tusak thei. Kei mawhnei taktak hi ve maw, Pasian mah cih pen haksa mahmah ve ve hi. Maw, kei hi ve maw, a kei hi ve maw, mawhnei. Pasian maipha mu zo lo ve maw, vantung gam tung ding hi lo ve maw, kei a mawhnei, Pasian mai mawhnei taktak kei ve. Cih pen ei le ei a i kikhensat nading, i kibulh nading pen haksa thei. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in mawhnei teh cih pen nakpi tak hong gen ahih ciangin ah, kei mawhnei taktak mah hi ngei Pasian mai-ah. Mi mawh hi ngei, mi khia hi ngei. Ka tun nading pen hell hi mawk hi cih pen i letkhan taktak hiam cih hi. Jesu Khazih nang tangin si hi cih na um taktak hiam? A thu in um napi hangin taksan ngam lo thei hi ve. Zaza le i takte i lot ngah thu tawh a um bang hi ve. Ahi na, zaza a thu thei kei takte a um tawh kibang napi hangin um taktak lo i lungsim ah. Mah tawh, tua taktak taksan a kici saklamte na, Paite lamte taksan a ci. Mah tawh taksan taktak ngam lo thei hi ve. A hangin bang, Jesu sisan na mawhna hong maisak a cih takte a mai taktak ding a feel lo thei hi ve. Ahi na, a mai taktak ding a zong khansa lo thei hi ve, a taksan zo lo hi mawk hi ve. Tua ahih tak ciangin ah Jesu Khazih nang tangin si hi cih na um taktak hiam? Nang pen hell khuk sung tung ding a, Pasian tawh kikhen tawntung ding, mawhna thaman sihna a thuak ding. Tua nang tang a Khazih si taktak cih pen na lung a dam zo hiam, nang a, nang lungsim ah? Mate, na lung a dam hiam? Na um taktak, na sang kha, na taksan taktak zo hiam? Tua leh Jesu na Gumpa le na Topa na sang nai hiam? Um hi ta cih tu na lungdam huai e. Tha ngah hi ta cih lungdam huai, Jesu nang tang si ci. Um, lungdam, lungdam huai. Ahi leh na sang nai hiam? Mata, a um ciang dek. Lai Siangtho sung a um tampi tak kinusia hi. Mate, upna tawh upna kingah bel hi mah ahi ve. Tua pen a nial hi lo ve. Ahi hang upna a cih taktak pen a bukim ding hong kisam ahi ve. Ahi na, upna a cih taktak pen a bukim ding hong kisam. Tuate na sang nai hiam? Upna result taktak pen sanna hi mawk ahi ve. I san mah pen a um taktak lo. Kikik le, upna i san kei le lah bang ahi. A nial leuleu. Mate, a nial kikik le, san lohna tawh nial kikik le tak ciang na sang nai hiam nang? Tua leh sang ing na cih leh kua tungtawnin sang thei na hiam? Tua kitel deuh nuam toto le. Kua tungtawn, kua crusade bawlna pan, kua counseling hong bawlna pan sang thei na hiam? Maw? Tua pen nang tua na pianthakna a kalkhen nuam hi, ka piangthak taktak maw, muanhuai taktak maw ci maw? Zato kilak na hih leh kua a na siavuan? Mata, na zato kilakna. Pa Mang bang operation kibawl a zato thei sinsen. A siavuanpa min le puam thei kei a, hong bawlpa thei sinsen maw? Ahi na, tua hi maw, piangthak in Jesu sang in cih leh i sanna, i siapa hong hilhpa, hong makaihpa, i tel sinsen mateng pen ei tutmun a gupna ngah a, a kipia tawmtawm hi hi le. Ahi na, an na nek tak ciang kuan hong pia, a kuang lui kua, kuate an hong vak thei buang le ang mu. Tuni a ni nek kuang vak i a, Pa Thang, U Thang Cin Lian Thang te, a thei lo tu na om khak mawkmawk. A lim mahmah le. A hong pia thei buang le a hong pia. Tua takte Jesu sang le na kua tungtawn na sa, kua hong hilh. Tua pen na phi thei kisam ahi maw? Tua leh bang hunin koi lai a sang na hiam? Bang hunin koi lai ah? A kum a kha na theih kei leh zong khangluite thuciapteh banga gialpi kiat tung cih khawng bek a na theih ding sam ahi. Tua sak lian thak ni bek gialpi kiat cih khawng bek ahi. A hun khat a om kul in aw na san. Ahi na, a hun khat a om kul. Tua khem ah, mata, tua khem ah, tua crusade ah, tua ka siapa kiangah va pai ngiat in, upna thu kikup in tua ni ah siapa inn ah a mun khat a om kul ahi, na sanna a mun khat a om kul ahi, a hun khat a om kul ahi. Tua dan om nai kei a sang nai lo. Zaw i uh te na. Maw, a mun khat, a hun khat, na san ni khat, na gen theih khat om ding ahi. Hih laitak na phina tawh zong tua mah om in a, a om kawk thei pha lo maw. Tua leh bangci san na hiam? Bangci san na san dan? Jesu kei tang si ci um, um bel a tungah phi khin hi ve. Na san dan bangci san? Sang in ci mawk ahih tak ciang san dan. Tua crusade ah siapa altar call hong sam in tua mipi mah ki-ap in sang in. Tua kei leh tua siapa in council hong bawlpih in tua ni in ah thu ngen in ki-ap in sang in. I san dan i gen ding ahi ve. Tua dan na nei na hiam? Ki-apna na nei na hiam? Tua kei leh keima tung thu in ah ni khat ni in ka thuzak teng khempeuh phawk kik in ka lungsim hong kihong in ka lupna gei ah kuk ding in thu ngen in ki-ap in. I ki-ap dan a tuam tek om ding ahi. Mataw. Tua san dan khat na bawl na hiam? Hi ve aw. Tuni nang le nang a thian in nang thei. Tua dan um lopi a sial up, tutmun up cih pawlmawh peuhmah tawh a tawpna takte a umpipi mah hell lam i zot ding pen ka huai mahmah. Maw, na sang na hiam? Tua leh gupna ah kitelna na nei na hiam? Kitel mah in, hi leng vantung gam tung ding. Tua pen Lai Siangtho ah maw. Tua leh bangci kitel na hiam? Hi ta hi. Bangci kitel na hiam? I kitel dan om ahi ve. Kei bang ka pianthak a, mataw, ka pianthak a, ka lawp dan, ka lung a nop dan la kik thei la, la kik nuam peuhmah ka ve. Nang nop lua, lungnuam lua, vantung gam tung ni piangthak ci kitel, nuam lua, lungnuam lua, suakta lua, khamangthang bei lua. Hi ngiat in kong gen ngei sa dong om kha ding. Ka pa bang heh lua mahmah, ka pu bang heh lua mahmah i tak ciang, kham zo ngiat lo, kikhop khawm nuamsa lua. Zan thapai a kikhawm, zingsang lai khat khat dong kikhawm ve maw. Cim mahmah lo. Tu bang a cassette khawng, bangci dih a hi, a kikhum khawng in ngai kik le bang khawng gen ka hi lel ta uh. Thu kitheihna het lo ci le a.